يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، АллахӀа ший вай мажлис беркате йойла. Цул тӀехьагӀа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама, тӀехьарча заман чухь хургдолаш долча дукхача хӀамаца хоам баьб, Дала шийга, е Дала шийна хайтта долаш долча хӀамаца хоам баьб вайга. ТӀаккха уж белгалонаш, уж хӀамаш Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахадара бахьан Ӏаламнаха ший уммата тӀехьа из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сутара хилар бахьан долаш, ший уммат лораде гӀерташ, ший уммат кӀалхардаккха гӀерташ, ший уммат даькъала хилар дезаш, цу Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха тӀехьарча заман чухь из уммат хьалакдергдолаш дола, гучадувргдолаш дола хӀамашца хоам баьб. Иштта Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж хӀамаш хьоахадеча хана, ший уммат сутара деш, нийсхонца хилалаш, бакълувчарца хилалаш, нийсача наькъа тӀа хилалаш, даькъала хилалаш яхаш, васкет деш, иштта хьоахадаь хӀамаш да уж. ТӀаккха къематди гарга хилара белгалонаш аьнна Ӏаламнаха хьоахаю уж. Уж бакъдар дийцача дукха я. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахадаьраш дукха я, вай цхьан мажлисагахь йийца довргдоацаш. ТӀаккха царех цхьацца яраш хьоахаергья вай. ХӀана аьлча, бусалба сага уж йовзарца гонахьа латташ дола хьалаш теркалду цо. Иштта моллагӀа хӀама Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоам баь долаш дола хӀама гучадаьлча, из Пайхамарах тешар, из везар, цунна цӀен далар, из совдоал цун дег чухь. Из пайда ба цох. ТӀаккха أشراط الساعة аьнна оал-кх Ӏаламнаха къематди гарга хилара белгалонех. Царех цаӀ я хьона أخذ الأجر على القرآن. Тахан вай акхарех хьаеш йола белгалонаш, вай вахаргахьа, е хьалхарча заман чухь, е вай хана чухь, хӀара бусалба саго уйла е еза. Е гучаяьннай хьогӀ ер белгало, е яьнна яц хьогӀ ер аьнна. ТӀаккха цо уйла еш хилча, цу уйларца нагахьа санна цунгахь во дале, цох лоравала хьожа из. Нагахьа санна цунгахь дика дале, цох дӀахоттавала хьожа из. Иштта хила веза бусалба саг. Царех цхьа белгало я хьона أخذ الأجر على القرآن, Къуръана тӀехьа наха мах ийбе болаш хилар. Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: سيجيء قوم يقرؤون القرآن يسألون الناس به. Цхьа нах боагӀаргба, Къуръан дешаш болаш, цу Къуръанца мах ийбеш. ТӀаккха ер белгало тахан вайна бӀаргаяйнай. Ер фу яхар да аьлча, дӀа Ӏарбий мехкашкахьа таьзет долча хана, е моллагӀа цхьа мероприяти, цхьа саг ва ший определённый мах Ӏооттабаь. Хьажал, ер мах ба са, со хьавоагӀаргва, аз Къуръан дешаргда яхаш. Иштта Къуръанца базар еш нах ба. Иштта цу белгалонех я-кх хьона أكل الحرام, хӀанз вай мел хьоахаеш йола белгалонаш, зӀамагӀа йола белгалонаш я ераш. أكل الحرام, хьарам хӀама саго даар. Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ من المال أمن حلال أو من حرام. Цхьа ха йоагӀаргья шоана, енна зама йоагӀаргья шоана, аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саго вӀалла уйла ца еш, вӀалла сагот воацаш, ше хьаэцаш дола ахча, хьадоаккхаш дола рузкъа мичахьара доаккх? Хьарам наькъаца гӀолла хьадоаккх цо, е хьанал наькъаца хьадоаккх цо? Никъ теркал ца беш, моттиг теркал ца еш, хьадоаккхаш дола рузкъа теркал ца деш, иштта ха йоагӀаргья шоана. Тахан из белгало вайна бӀаргагуш я. Тахан динца да тхо яхачар рузкъа хьаде хьажача, рузкъа хьаде иттача, е хьарам оагӀув, е хьанал оагӀув цхьаккха теркал ца еш. Дала шийна духьал тӀом кхайкабаь йолча рибаш тӀехьа чулега бусалба нах. ТӀаккха из белгало вайна бӀаргагуш я. Ер Бухарес дийца хьадис да. Иштта نزع البركة من المطر аьннад, беркат, догӀа Ӏоделхарах долаш дола беркат Дала дӀадаккхар, дӀаэцар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا تمطر السماء ولا تنبت الأرض. Къематди хьаоттаргма дац шоана, сигалеза догӀа Ӏо ца делхийташ, лаьтто хӀама хьа ца йоалийташ, из ха хьаотталца къематди хьаоттаргдац шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ер Дала догӀа Ӏоделхарца, цу хица Дала беркат дайта наха. Из беркат дӀадаккхар йоккха цу наха Дала тӀакхоссаш йола декъазало я. Иштта цу белгалонех я-кх хьона: القوي يأكل الضعيف, чӀоагӀачо ийшар вуаргва, йоах. Из фу яхар да? ЧӀоагӀачар ийшачаргара хӀамаш хьадоахаргда, цар хьакъ хьадоаккхаргда, царна зулам дергда, уж хьалхабергба, дӀа чӀоагӀа хьайбо, е моллагӀа зунгат дале, е мо зӀамига хьайба дале, царех чӀоагӀачо ийшар даарах тарра, иштта наха шоайла каетташ, чӀоагӀачар, ийшачар хӀамаш хьадоахаш, иштта зуламаш доаржаде. Иштта цун белгалонех я хьона التباهي بالمساجد, маьждигашца нах куралъяр, доккхалдар. Тха маьждиг дикагӀа да, тха маьждиг хозагӀа да, тха маьждиге мел хас миллион доаккх люстра улл, тха маьждиге ер да яхаш, маьждиг хоза хиларца е маьждиг доккха хиларца нах доккхалдар, нах куралъяр, из белгало хургья хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабий хьал иштта хиннадац. Пайхамара асхьабий хьал маьждигаш Ӏибадат дарца дийна деш хиннад цар. Ӏибадат дарца, Даьла хьехаварца, Къуръан дешарца. Из хиннад цар маьждиг дийна дар, маьждиг деза дар, царна ловш хиннар. Цу маьждиг деза дара маӀан из да. ТӀаккха маьждигаш тахан вай доккха хьаде Ӏоуттача доалаш дац, цу маьждига чу нагахьа санна вай Ӏибадат ца дой, вай Ӏамал ца йой, вай уж дийна ца дой, вай жамаӀат ца лоаттайой, тӀаккха малагӀа пайда ба доккха маьждиг вайна юхе даьлла тӀа? Пайда бац цох. Вайна пайда бац цох. Цу чу хьачувена Ӏибадат дечоа цох пайда ба. Цудухьа маьждигашца куралъяр, доккхалдар, из белгало гучаяргья хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس في المساجد. Къематди хьаоттаргма дац хьона наха маьждигашца курал йилц, е маьждига чу хьачуяхарца дале, иштта хьурай ма аллара, иштта куралаш еш мара, наьха хьал иштта долаш мара хьаоттаргдац хьона къематди. التحية للمعرفة, къаьста болаш бола нах, нах хьакъестабеш, царга салам телар. Цхьа тоаба я, жамаӀат я, цу жамаӀата хьаюкъе ваьлча, саго «Ассаламу Ӏалайкум, хьанехк дар», йоах. Цхьа саг хьакъоаставаь царна юкъе. Салам массанена дала ма ду, бусалба нах, ишта «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, ва бусалба нах», аьнна. А укх наха фу де деза аьлча, нах хьакъестабе ба. إن من أشراط الساعة إذا كانت التحية على المعرفة, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу къематди гарга хилара белгалонех да-кх хьона, йоах, къаьстта нах хьакъестабеш, е шийна вовзаш вола саг царех хьакъоаставарца салам далар. Пайхамара асхьабий никъ, е раьза хилва царна, иштта хиннабац. Цар бусалба нахага салам телаш хиннад. ТӀаккха тахан нах хьакъестабераш ба, цхьабараш наьха динагахьа шек баьнна ба, укх сага салам доагӀий хьо яхаш. Хьа дин гучахьа йолаш йола бусалба сага Ӏаламаташ, белгалонаш кхоачам ца бераш ба. ХӀана, бусалба динца вайгара хьадийхар из да-кх, зохьар гучахьа саг бусалба вале, гучахьа йолаш йола белгалонаш кхоачам бе беза, цунга салам далар да, из бусалба саг ва, цунгара гучахьа, цун бусалба дина духьал долаш дола хӀама хьагуш даллалца из бусалба ва. Из хӀама теркал ца деш, из хӀама кӀалдита нах ба. تكلم الحيوانات والجمادات. Хьайбаша, са чу ца доала хӀамаша къамаьл хьадергдолаш ха хьаоттаргья шоана, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из белгало я шоана. Хьайбаша къамаьл хьадергда нахага, тӀехьарча заман чухь хьайбаша нахага къамаьл хьадаллалца къематди хьаоттаргдац. ЧӀоагӀа тамашийна хӀама дий из, хьайбо къамаьл хьадар яхар. Иштта са чу ца доалаш йолча хӀамо къамаьл хьадар яхар, из чӀоагӀа тамашийна болх ба. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цӀагӀа къонах Къематди хьаоттаргда ма дац шоана, аьнна, къонах ший цӀагӀара араваьлча, цун маьчеза ший цӀагӀа фу хиннад цунга хьаалалца къематди хьаотт. ТӀаккха из чӀоагӀа тамашийна белгало я. Ворроза аьнна аьннад, ворроза цунга хоам балац аьнна. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнах, дӀа, хӀанз вайна керда юкъе яьнна йола телефонаш яле, связь вай лелаеш йола устройстваш яле, царна дӀатӀадихьад. Цхьабола Ӏаламнаха аьннад, аьннад, тӀехьарча заман чухь сага маьже хьалургйолаш я, къамаьл хьадергдолаш я, укх сагага хоам бергболаш я, цунна шод аьнна аьннад. ТӀаккха баш-баш хӀамаш хьехай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта цу белгалонех я-кх хьона: جيش يغزو الكعبة, цхьа эскар арадергда КаӀбат йохае аьнна, КаӀбата духьал гӀазот кхайкадаь. Из тоаба Дала хьалхакхайкае. فناء قريش, иштта Къурайш тайпа дӀадалар хургдолаш да. Царех цхьа саг вусаргвац, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. قطع الأرحام, гаргалонаш хедергья, е белгало вайна бӀаргагуш я. كثرة الروم, Рум яхаш дола къам, уж дукха боаржаргба. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: تقوم الساعة والروم أكثر الناس. Къематди хьаоттаргда хьона, йоах, Рум яхаш дола къам эггара дукхагӀа бола нах укх лаьтта букъа тӀа уж болаш. Е Рум яхаш дола къам, да, европейски хӀанз укх Европе дахаш дола къамаш дий, цу къамашта дӀатӀадихьа да е къамаьл. Уж къамаш да цар цу хана Рум яхараш. ТӀаккха уж къам, цу къамаша ер насрани яхаш дола ди, да, жӀарга Ӏибадат деш бола нах бий, христианаш оал, цар ди лелабеш хиннаб цар. Цу дина тӀа бараш, уж ба укх хьадисага хьехабераш, тӀаккха тахан ер европейцаш ба-кх ераш. Иштта цу къематди гарга хилара белгалонех я-кх хьона نقض عرى الإسلام, бусалба ди дохадар, бусалба ди дохар, муш бий, цун бусалба ди муш дохар. لينقضن عرى الإسلام عروة عروة, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бусалба ди дохаргда ма ду хьона, аьннад, дӀа моллагӀа мушах доаккхаш дола тайнаш дале, моллагӀа бе дац, цхьацца дохаш, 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 кӀезиг-кӀезига дохаргда хьона, аьннад. فكلما انقضت عروة تشبث الناس بالتي تليها. Цхьара цу бусалба динах хӀама мел доха, наха цунна тӀехьа доагӀачунна тӀехьа базаргба хьона, из хӀама дохадеш, из хӀама цар дутадуташ. Цу хӀама кӀалдутарий вай тахан? Дутар, кхоана кхыдар кӀалдутаргда. Иштта дохаш, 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 дин дохаргда. وأولهن نقضا الحكم وآخرهن الصلاة, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалха дохадар хьукам да, аьннад. Даьла шарӀаца кхел яр, из дохадолаш да, из дӀададолаш да. ШариӀат наха дутаргда, шарӀаца кхел яр дутаргда. Хьалхарча заман чухь паччахь вар, паччахь воацар, масса вар, шарӀаца кхел еш, моллагӀа шайна юкъе къовсаме дола хаттараш шарӀаца къоастаеш, бусалба наьха куц да из. Дала вайгара хьадехар да из, Дала вайга амар даьр да из. МоллагӀа зӀамига мара из хӀама ца хилар, шарӀаца къоастаде деза моллагӀа дола хаттар, хӀана аьлча шариӀатагахь мара нийсхо яц. Дала нийсагӀа долаш беса доазув теха Ӏодилла моллагӀа дола хӀама. Цудухьа из къовсам нийсагӀа болаш беса дӀабоаккхаш дар шарӀ да. Цу шарӀаца кхел яр, цу шарӀаца хӀама къоастадар, цу шарӀаца хьукам дар дӀададолаш да хьона. Мехкашкахь тӀалатташ болча наха кӀалдутаргда, вешта дӀахо шоай цӀагӀа, шоай фусамашкахь наха кӀалдутаргда. ТӀаккха наха фусамашкахь леладац шариӀат, шоай фусамашкахь, е бусалба вежарашта юкъе леладац, е тӀалатташ болча наха леладац. ТӀеххьара дӀадардар ламаз да хьона, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха е белгало вайна тахан бӀаргагуш я, дукхача моттигашкахь гучаяьннай. ТӀаккха иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоам баьча белгалонех тӀеххьарча заман чухь цхьацца хӀанз е белгалонаш, ераш йоацаш кхы дукха вай дагаръяь долаш дукха белгалонаш я. ТӀаккха цхьацца халонаш хургья аьнна аьннад Пайхамара, صلى الله, цхьацца фитнаташ хургда аьнна аьннад, цхьацца тӀемаш хургда аьнна аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха наха фу ду аьлча, цхьа моллагӀа хӀама бӀаргадайча, гучадаьлча, дукхагӀа дийша боацаш болча наха Пайхамара хьадисаш, صلى الله عليه وسلم, хьаийдеш, укх е хьал да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьехадаьр, е хьал да яхаш, валлахӀи, из дӀатӀахьо йиш йоацаш долча хьалата дӀатӀахьо. Цудухьа моллагӀа хӀама Ӏа оалаш хилча, моллагӀа хӀама тӀа Ӏа хӀама Пайхамара къамаьл, صلى الله عليه وسلم, дӀатӀахьош хилча, Ӏаламнаха фу йоах хьажа веза. ХӀана аьлча хьадис цаӀ дац, хьадисаш дукха да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дукха къамаьл даьд. ТӀаккха деррига хьадисаш хьагулдаь, общий вывод е ховш вар из Ӏалам саг ва. ТӀаккха дунен чухь бола боккхача Ӏаламнаха фу йоах? МоллагӀа хьал хьаэттача, цар къамаьлага ладувгӀа деза, цар фу йоах хьажа веза. ТӀаккха Рувайбидах зама Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьоахаяьй, моллагӀа вӀалла ший бала боацаш дола хӀама дувцаш бола нах гучабовла болаш хилар Ӏохайша, дехьа-сехьа, хӀана аьлча тахан атта да, Рувайбидах царех хила атта да, хӀана аьлча телефона хьаараяьккхача, шорттига камера хьалатийча, массанена бӀаргагу хьона. Маьждиге хьачуве минбара тӀа хьалтӀаваьнна латтачул чӀоагӀагӀа, дукхагӀа хьа къамаьл дӀа-хьа доаржа наха юкъе. ТӀаккха из долаш да, вӀалла ший бала, вӀалла ший ца кхеташ дола темаш тӀа хьалъеш, уж ювцаш, уж обсуждать еш нах баьржаб бусалба наха юкъе. ТӀаккха дӀа блогерство яха цхьа хӀама да-кх, из доккха фитна да из. Цу Даьлах кхераш воацача сага чӀоагӀа доккха фитна да из. Цу доазув дий, ха деза сага, малагӀа, мича метте саца веза. Са хьаькъал малагӀа доазон тӀа соцаш да. Са Ӏилма мичахьа соцаш да. ТӀаккха нагахьа санна цо из доазув теркал ца дой, вӀалла ший бала боацар, бала бар, бала боацар, деррига хаттараш дувцаргда цо. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадиса кӀал соцац. Динца дар, динца доацар, деррига хӀама Ӏа саго обобщать деш хилча, политика яр, дин, медицина, Ӏохайна, масса дола хӀама цо дувцаш хилча, цхьа воккха цхьа Эйнштейн хила ма везий из. Деррига хӀама кхетадеш хила ма везий из. Иштта воацаш вола сага бокъо мишта я иштта къамаьл де? Яц. Иштта цо къамаьл деш хилча, цун къамаьлага Ӏа ладийгӀача, хӀара ший сфере волаш вола саго цун къамаьлага ладийгӀача хов-кх, цу сага цхьаккха хӀама ца ховр. Цхьанна направленех цхьа хӀама цунна ца ховрга хов. Цудухьа бусалба наха лорабала беза, шоай меттел лораде деза. ТӀаккха Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, цхьацца тӀехьарча заман чухь цхьацца халонаш хургья, цхьацца тӀемаш хургда, бусалба наха кераста наха юкъе тӀемаш хургда, бусалба наха кераста нах царна юкъе цхьа машар хинна, цар цхьа барт баь, цхьан моастагӀчоа духьал латаргба аьнна, хьадисаш хьадаьккхад. ТӀаккха цхьа хьадис да, Ӏавф ибн Малика дийца, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьннад: «اعدد ستا بين يدي الساعة», ялх хӀама дагарделахь, аьннад, къематди хьаотталахь, ялх хӀама хила дезаш да хьона, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалхара дар موتي, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀавалар да, валар. Цунга валар кхачар, из эггара Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, укх хьадис чу белгалъяьккха, эггара хьалхара белгало я. Пайхамар дӀаваьннав, صلى الله عليه وسلم, къематди хьагаргаденад ва бусалба нах. Цудухьа къематди гарга да. Кхоана из хьаоттий, саг цецвалийча, чо иззал гарга да къематди. ثم فتح بيت المقدس, цул тӀехьагӀа Байтул-Макъдис бусалба наха хьадаккхар. Масджидул-Акъса да-кх, Палестине дола. Из бусалба наха хьадаккхар, из белгало я. Из Ӏумара заман чухь, Даьла раьза хилва цунна, цо хьадаьккха хиннад. Из хьадийла бусалба наха доалахьа даь хиннад. Из белгало гучаяьннай. ТӀехьарча заман чухь юса хьагӀац из Байтул-Макъдис хьадоаккхаргдолаш дале. ثم موتان, тӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Мутана лазар даржаргда. У яхаш дола лазар дий? Дуккха нах цу у яхаш долча лазаро хьалаквеш, вирус из дале, масалан. يأخذ فيكم كقعاص الغنم. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, дӀа устагӀий дий, жа дий, царна кхеташ лазар да, из лазар кхийттачул тӀехьагӀа дукха ха яьккхац цар. Ши-кхо ди далахьа, дайна дӀадолалуш устагӀий. Цхьа мерашчара, цхьа хий мо цхьа хӀама хьааравухаш, чӀоагӀа хьалакду йоах жа цу лазаро. Иштта долаш дола лазар кхетаргда шоана, йоах, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу лазаро дукха нах хьалакбергба. ТӀаккха из нийсденнад кхаь дийнахьа 70 тысяч саг цу лазаро хьалакваь, венна дӀаваьнна случай нийсъеннай. ТӀаккха из доацаш, из лазараш кердадовла тарлу, тахан вай заман чухь вай зувш да цхьацца долаш дола лазараш, цар дукха нах хьалакбеш, дукха наха зе деш. ثم استفاضة المال حتى يعطى الرجل 100 دينار فيظل ساخطا. ТӀаккха рузкъа геттара дӀа-хьа доаржаргда бусалба наха юкъе, рузкъа дукха хургда. Иззал дукха хургда из, бусалба моллагӀча Ӏа сага из дӀаделча, из раьза а воацаш, Ӏа дӀаденнар кӀезига хеташ. Хьажал, 100 динар, 100 динар Ӏа дӀаделча, 100 динар яхар кӀезига ахча дац. Таханара заман чухь кӀезига ахча дац, 100 динар вай моллагӀчоа хьаделча, хьо цхьа миллионер хьахургволаш дий, Ӏа дика фусам мегаргйолаш хьайна. Иззал ахча дӀаделча тӀехьа раьза хургвоацаш ха йоагӀаргья, рузкъа дукха доаржадергда бусалба наха юкъе, Дала из рузкъа лургда цу бусалба наха. ثم فتنة لا يبقى بيت من العرب إلا دخلته. ТӀаккха цхьа фитнат, цхьа питана гучадаргда, Ӏарбий цхьа цӀа дусаргбац цунна из фитнат цу чу дӀачудоалаш мара, цу чу дӀачудодаш мара, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ثم هدنة, тӀаккха, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьагӀа машар хургба, барт, перемирие оалий, из хургйолаш, تكون بينكم وبين بني الأصفر, шоани е Банул-Асфар яхаш долча цу къамаи юкъе. Банул-Асфар тхьовра бийца ба Рум, уж римлянаш, уж бий, царех оалаш хиннаб. Уж европейцаш ба. Тахан из христианство яхаш дола ди леладераш, шоани царна юкъе машар хургба, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فيغدرون, тӀаккха бакъда из машар хинначул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, Даьла цӀи ма дилла воацаш вола саг, ший яь йола чӀоагӀо лорае магац, кӀезига хана чухь цо из лорайой, хӀаьта магац цунна дӀахо дӀачакхвала, тийшаболх бу цо, гайна-ганза тийшаболх бергба цо, тешаме вац. فيغدرون, тӀаккха цар тийшаболх бергба, из чӀоагӀо, из машар бух бергба цар. Кхузахь гой хьона, цар бух бергба из. Бусалба наха шоай яь йола чӀоагӀо лораеш ба, машар бух беш бац, договор лораеш, хӀана аьлча Дала лорае аьнна амар дар бахьан долаш. Бакъда цар тийшаболх бича, فيأتونكم تحت ثمانين غاية, цар тийшаболх баьчул тӀехьагӀа шоана духьал боагӀаргба уж, йоах. Цхьан хана чу сийсара, цхьан моастагӀчоа духьал латар. Машар хиннаб шоана юкъе, барт хиннаб. Бакъда тахан цар из барт бохабар, шоана шох моастагӀий дар, бар цар, шоана духьал боагӀаш хӀана. 80 тоаби, 80 байракх хьалъайя, цу байракхаца иштта духьал боагӀаргба уж, تحت كل غاية 12000, 12 эзар саг волаш хӀара байракха кӀал. ТӀаккха йоккха количество, доккха эскар да из. Цхьа миллион хила гарга эскар да из. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, из миссел эскар, хӀанз христианаш яхаш йола тоаба кийчдаь, бусалба наха духьал латт аьнна. Е из дена случай хиннаяц, йоах. ТӀаккха иззал эггара доккхагӀа дола эскар из хургда бусалба наха духьал доагӀаш дар. Цудухьа цу берригача мехкаша ший-ший эскар кийчдаь, бусалба наха духьал даар доккха да. Ер хьадис сахьихь хьадис да, ер Бухари, Муслим, дукхача Ӏаламнаха дийца хьадисаш да, укхун маӀангахь дола хьадисаш. ТӀаккха хӀанз укх хьадисагахьа вай зувш дар фуд, из машар хургболаш хилар. Хьадисаш дукха да цу темаца хоттаденна, бакъда царех деррига хьоахаде вӀашагӀдергдац, лоацца цунца хоттаденна хӀама белгалдоаккхаргда вай. ТӀаккха из хӀама хургдолаш йола ха, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгало мишта хургья баш-баш хьадисашца белгалъяьккхай. ТӀаккха из белгало тахан я из, яц из, хӀана аьлча наха шоайна ховр ца ховр дувцар бахьан долаш, тахан я из белгало. Тахан из хилара тӀанийсвеш белгалонаш яц, цудухьа дукхача Ӏаламнаха яц аьнна къамаьлаш даьд. ХӀана аьлча, цу хана ераш цхьан моастагӀчоа духьал латт аьнна, машар баь, бусалба наьха тоаба хургья цу хана, бусалба наьха шахьарий хургья, бусалба нах чӀоагӀа болаш, шарӀанца бахаш, бусалба наха хьалха латташ, шарӀанца паччахь волаш, цхьа тоаба хургья. ТӀаккха таханара ха яц. Цудухьа таханара хьалат дӀатӀакхахьа йиш йолаш дац. ТӀаккха цар цхьан моастагӀчоа духьал тӀом бе аьнна, из цхьа моастагӀа соцаве аьнна, из юхатоха аьнна машар бергба цар. Укх тоабой акхари. Цудухьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ستصالحون الروم صلحا آمنا». Оаш цу Рум яхаш долча къамаца машар бергба, тешаме болаш бола машар. Оаш уж тешаме бергба аьнна, оаш царна тийшаболх бергбац, цар шоана тийшаболх бергбац аьнна. «فتغزون أنتم وهم ثم ترجعون حتى تنزلوا بمرج ذي تلول», йоах. Хьажал, оаш цар цхьан моастагӀчоа духьал гӀазот дергда. ТӀаккха шо уж юха цӀабоагӀаргба. Хьа кхыча риваятагахь йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьан моастагӀчоа духьал. Цхьан моастагӀчоа духьал оаш цар тӀом бергба йоах. Общий моастагӀа ва из. ТӀаккха шо уж котдийна юха чудерзаргда, чудоагӀаргда шо. Из моастагӀа вохавергва оаш. «حتى تنزلوا بمرج ذي تلول» яха метте шо Ӏодоссалца. ТӀаккха ер моттиг, ер Зу Талул яха ер моттиг, дӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Марадж Дабикъ аьнна хьоахаяь ер, дӀа сирийски, турецки доазув дий, цу оагӀорахьа цхьа йоккха аре я-кх ер. Буц хьатӀайоалаш, хьайбаш даржаш, йоккха цхьа бай болаш аре я из. Цу метте юхадерзаргда шо, чудоагӀаргда шо, аьнна. ТӀаккха цу оагӀорахьа хургдолаш да из хӀама. Цу оагӀорахьа. Цу оагӀув гаргагӀа хургда из хӀама. فيرفع رجل من أهل النصرانية الصليب, йоах. ТӀаккха шо котдийначул тӀехьагӀа ер христианех волаш вола цхьан къонахчо жӀарг хьалаайденна да. ЖӀарг хьалаайда, غلب الصليب, аргда цо, жӀарг котдаьлар, аьнна. ХӀана аьлча, бусалба нахи кераста нахи ши тоаба я цхьан моастагӀчоа духьал латар. ТӀаккха хӀаравар ший котваьннав ала гӀерташ ва. Е цхьа моастагӀа, общий моастагӀа вохаваьв вай. Тахан вайна юкъера моастагӀал дӀа мишта даьннад, вай машар баь бале, дег чура моастагӀал дӀадоалаш дац. ХӀана аьлча, из дег чура моастагӀал дӀаарадаккха хала да. Из дег чу моастагӀал чуделлар АллахӀ ва. Царна чуделлад, вайна чуделлад. ХӀана аьлча, царна езар бӀехал я, вайна езар цӀено я. Вайна Даьла цаӀ вар деза, царна Даьлаца ширкал дар деза. ТӀаккха моастагӀал ма дий из. Цудухьа цар йоах, ширкал котдаьлар йоах. Ширкал да-кх из. ЖӀарг котдаьлар яхаш хилча, Даьлаца деш дола ширкал из котдаьлар йоах. فيغضب رجل من المسلمين فيدقه. ТӀаккха бусалба нахах вола цхьа къонах эгӀазваха, цо из аларах, цун жӀарг хьадаьккха Ӏокегдергда цо. Цу жӀаргах гаргагӀа вола къонах ва из, аьнна, йоах. Царца цхьана йиса йолаш йола тоаба, эггара из къамаьл хьахозача хана гаргагӀа вар, эггара хьалха кхыча хьадисашка йоах, къовсам ба царна юкъе. Укхо жӀарг котдаьлар яхаш, АллахӀ котваьлар яхаш. ЖӀарг котдаьлар, АллахӀ котваьлар аьнна, царна юкъе къовсам хургба. Из къовсам хинначул тӀехьагӀа е бусалба ва яхаш ва, е къонах эгӀазваха, котваьннар АллахӀ ва, АллахӀа тоаба я аьнна, жӀарг кегдергда укхо. ТӀаккха жӀарг кегдаьчул тӀехьагӀа, فعند ذلك تغدر الروم وتجمع للملحمة. Цу хана, йоах, цу метте цу римлянаш цар тийшаболх бергба шоана, йоах. Шоай баь болаш бола из барт, машар тӀа хургда вай яхаш, из чӀоагӀо йохаергья шоана цар. Цу метте эскар кийчдергда шоана цар, йоах, малхьамат аьнна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из малхьамат яхар, из малхьамат яхаш дола дош, дукха нах, сов дукха нах цига боабарах, иштта цӀи яьккха я. Из лахьм яхаш дола дош да-кх Ӏарбий меттала, дулх яхар да из. Сов дукха нах боабар, сов дукха цига дулх нах байна хиларах, цудухьа иштта цӀи яьккха. ТӀаккха уж малахьимаш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хургья аьнна, царех хӀанз вай бувцаш бола тӀом хилалахь кхы а, цул хьалха цхьацца вӀашагӀлатар, тӀемаш а бусалба наха, кераста наха юкъе хургдолаш да. Бакъда ер йоккхагӀа йола малхьамат я, кераста наьха, бусалба наьха ши тоаба, бусалба наьха ши тоаба вӀашагӀлеташ йола малхьамат я. Цудухьа цу метте хӀанз ер тоаба Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цар тийшаболх баь йолаш йола тоаба. Уж тоаба цар шоай тураш кийчдаь, тураш хьоахадаьд. Тахан турашца тӀом беш мишта ба нах? Бац. Тахан герзаца тӀом беш ба, вешта герзаца. Шоай турашца латаргба уж. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуккха белгалонаш хьаяьй, цу чухьа таханара заман вай дӀатӀехьа йиш йоацаш. ТӀаккха из тоаба цу метте шоай воша вийначул тӀехьагӀа, жӀарг кегдаьчул тӀехьагӀа, вокх кераста наха акхар воша вувргва, из шоай бусалба воша вийначул тӀехьагӀа ер тоаба эгӀазгӀоргья. ЭгӀазъяхачул тӀехьагӀа акхар шоай герзаш, хӀана аьлча тӀом общий моастагӀа духьал латта, тӀом хинна чудаьккхачул тӀехьагӀа герзаш Ӏодаьккха паргӀата ма даьннадий вай, хӀана аьлча акхарца машар ба вай, ераш вай новкъостий ба, бакъда новкъостех моастагӀий хьахилар. ТӀаккха шоай тураш хьаэцаргда цар. ХӀана аьлча тха воша оаш верах аьнна, царна духьал латаргба. ТӀаккха из тоаба хьалкхегий. Эггара дикагӀа бола, Даьла наькъа тӀа дӀакхелха шухьадаш ба уж аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоам баь шухьадаш ба уж нах. А цу метте бусалба наха цу вай ювцаш йола хӀанз е аре, цун гарга йолаш йола шахьаре йий, цу чура бусалба наха эскар араденнад. ТӀаккха из эскар, хӀанз из араденна йола эскар, е кераста наьха тоаба, иззал йоккха йолаш йола кераста наьха тоаба, йохаергйолаш йола эскар, хӀана аьлча йоккха тоаба я, миллион саг, миллион тӀемахо яхар кӀезига количество яц, йоккха тоаба я из. Из эскар Даьла низаца, хӀана аьлча хьо дукха хилар, кӀезига хилар дац. Теркалдар, теркам лоаца, цунца безац теркам, хьо Даьлаца хоттавенна хилар, хьа дог Даьлаца хоттаденна хилар, хьо иман дилла хилар. Цудухьа: «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله», йоах Дала. Масех тоаба я йоах, кӀезига йолаш количествогахь. Количество шоай йоккха йолаш йола тоаба котъяьнна. Ма дукха тоабаш я. Е АллахӀа пурамца, АллахӀ сабар йичарца. Цудухьа Даьлаца дог хеттараш, Даьлаца иман дилараш, уж даим чӀоагӀа хӀама. Уж даим. Уж укх дунен чу дӀаболхе, уж укх дунен чу бусе, цар хӀама чӀоагӀа да. Вусе, алхьамдулиллахӀ, хьай ди леладеш, Дала яхар деш, Дала хьайна енна йолча ханага хьежа-хьежа дӀачакхваргва. Хьо дӀавоале, алхьамдулиллахӀ, Даьлага верзаш ва. ХӀана аьлча Даьлаца духьалкхетар дезачоа АллахӀа деза йоах цунца духьалкхетар. Даькъала хилар да-кх. Цудухьа бусалба наха, моллагӀа цхьа хало, цхьа бала, хӀама хьатӀакхаьчача, даим бусалба сага дог паргӀата хила деза. АлхьамдулиллахӀ оалаш. ХӀана аьлча пайхамара никъ ба из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар хьахьекха, хало еча, ахьту еча, даим Далла хоастам беш, алхьамдулиллахӀ, хьона хоастам ба-кх хьай, са Даьла, алхьамдулиллахӀ яхаш, Далла шукр деш хинна. ХӀана аьлча Дала яздаьчул совгӀа хӀама доагӀаргдоацаш хинна, Дала е адам кӀал дутаргдолаш. Нагахьа санна хьо Даьлаца иман дилла вале, хьо Даьлах тешаш вале, хьо Даьла вес мел езаш, хьо Даьлаца духьалкхетар дезаш вале, хьо хьалхавергволаш дола хӀама Дала хьона дохаргдац. Из Даьла къахетам ба. АлхьамдулиллахӀ. Иштта хила веза бусалба саг даим Далла хоастам беш. Цудухьа иштта тоабаш цу метте вӀашагӀлетаргья. ТӀаккха из тоаба Махьди шийгахь волаш йола тоаба я из. Цу тоабо из эскар дохадергда. ДӀахо ер Къустантиния яхаш йола, Константинополе, из хьаяккхар, иштта дӀахо белгалонаш Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахаяьй, из Даджал хьааравала гарга йолаш йола ха я. Укх хаттарца хоттаденна дукха хьадисаш да, вай хьехадаь дергдоацаш. Бакъда лоацца аьлча, е ха, е машар, таханара хана дӀатӀахьош йола машар бац, бусалба наьха тоаба йолаш, бусалба наьха цхьа тоаба йолаш. Иштта цхьа общий моастагӀа волаш, цу моастагӀчоа духьал, из моастагӀа соцаве аьнна, бусалба нах, укх кераста нах барт а баь, машар а баь, цу моастагӀчоа уж духьал лата, цу чухь тураш хургда аьнна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха из тоаба, юха ахана духьал латаш йола тоаба, Махьди шийгахь волаш йола тоаба хургья из. ДӀахо, дӀахо иштта дӀагӀоргья из тоаба. Цу метте, цу хана, кӀезига ха яларца Даджал гучаваргволаш ва, дӀахо Даджала фитнат вайна дукхачарна хезад, цо укх лаьтта букъа тӀа доаржадергдолаш дола фитнат, цо хьалхабергболаш бола нах, цо дергдолаш дола зулам, тӀаккха цун фитнат бусалба наха хьехаде деза, бусалба нах цох лорабала беза. ХӀана аьлча вай хьалха дӀабахача салафаша из Даджал каст-каста хьехавеш хиннав, цун фитнат, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунгахь даь долаш дола къамаьлаш, цох лоравалар мишта хила деза, малагӀа хӀамо лоравергва хьо. Из деррига хӀама бусалба наха шоай мажлисашкахь кердадаха деза. ТӀаккха е белгалонаш бусалба наха даим кердаяха еза. Цудухьа е белгалонаш Дала мукъалехь бусалба наха шоай юкъе кердаяхарца хьаотташ йола белгалонаш, царгахь уйла ярца бусалба наха иман совдергдолаш, иштта къахьега деза бусалба наха. АллахӀа ше фитнатах лорадолда вай, АллахӀа ше бусалба нах лораболба, бусалба наьха сий, цӀий, бусалба наьха рузкъа лорадолда, АллахӀа ше наха юкъе нийсхо йоаржайолда, АллахӀа ше нийсхо Даьла цаӀ вар, Пайхамара суннат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, котдоаккхалда. АллахӀа ше таллар харцо йохайолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا صلى الله عليه وسلم. وبعد، АллахӀа ше е фитнатах лорадолда вай, хӀана аьлча фитнат тӀехьарча хана чӀоагӀа дукха дӀа-хьа даьржад. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, замах нах дӀагаьна мел бола, цун ханах нах дӀагаьна мел бола фитнаташ совдоалаш, совдоалаш, совдоалаш. Иштта мара яц е ха. Цудухьа бусалба сага, из цу замах гаьнагӀа мел ва, геттара ший ди лорадара тӀехьа сутара хила веза, цхьа лоралуш хила веза. Цудухьа дӀа бе йоалаш йола Ӏеха тов, из тов бе яларах тарра хала хургда аьнна дийцад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьарча заман чухь ди леладе. Цудухьа гонахьа лелаш долча хӀамаш, из хьалхавергвоацаш, цун ди хьалхабергбоацаш, цун гӀулакх хьалхадергдоацаш, бусалба саг даим шайтӀа мекарлонах лоралуш, иштта хила веза. Иштта вар из кӀалхарваргва, иштта хиннаб пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Эггара дикагӀа йола, эггара беркате йола заман чухь уж баьха болашкахь, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж уллув хинна болаш, хӀаьта цар уж лорабалар фитнатах, зуламах геттара чӀоагӀа сутара хиннаб уж. Даже белгалонаш тӀехьа, акхарех дукха яраш цар заман чухь гучавергйолаш хиннай, хӀаьта ераш йовза гӀерташ. Ераш акхарех лора мишта лургва, фитнат хьагучадаьлча, зулам хьагучадаьлча, Даджала, масала, хьагучаваьлча, кхы йола харцонаш хьагучаяьлча, лора мишта вала веза царех хьай Даьла Элча яхаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хетташ хиннад цар. Иштта хила деза вай хетташ, тохкаш, лорадала гӀерташ, АллахӀа ше лорадале тавфикъ лолда вайна. Иштта, бусалба вежарий, тӀехьара цхьа хӀама хьоадергда вай. Вай цхьацца бусалба вежарий, йижарий, цхьацца укх дунен чухь балаш ма дий, халонаш, гӀайгӀаш, тӀаккха АллахӀа адам цхьацца халонашта зув, цар иманаш зув, хӀана аьлча Даьла низам да из, укх лаьтта букъ тӀа Дала дӀаоттадаь. Цудухьа вай набахте боаккхаш, цхьа зуламаца чубийхка бусалба нах ба, тӀаккха бусалба наха дуӀашка уж бицбалийта йиш яц, царна дуӀаш де деза, Дала ший сабар лолда царна, АллахӀа ше лораболба уж, маьрша болаш арабоахалба уж, бусалба мел вар. Иштта цхьацца дӀа свидане гӀоле вӀашагӀкхета аьттув боацаш цхьацца бусалба нах боахк. 10 шера цӀа мара вӀашагӀкхета йиш йоацаш цхьа бусалба воша воал. ТӀаккха цига дӀаводаш хилча, наькъа йоккха расход хул. ТӀаккха царна цӀагӀара наха гӀо дар, царга хьажар, из маьл болаш да, йоккха ял йолаш да. Цудухьа лаьца волаш вола саг, зуламе чувелла волаш вола саг, цунна гӀо дар хӀара бусалба сага декхар да. «انصر أخاك ظالما أو مظلوما», аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьай вешийна гӀо делахь, аьннад, зуламхо вале, шийна зулам даьчарех из вале. Шийна зулам даьр тӀехьа хьакъ долаш ва вай гӀо даргахь. Цудухьа цунна гӀо де деза, цунна Ӏа луш дола сагӀа, цун наькъа тӀа Ӏа дӀадохийташ дола ахча, кхоана хӀара сом корадоагӀаргда-кх хьона хьа мизан тараза тӀа. Из доккха долаш, тахан укх дунен чура сома тара хургдац, хӀана аьлча тахан укх дунен чура сом Ӏа ма дежадий, вӀалла мах болаш мишта дац. Кхоана къематдийнахьа е инфляци хургьяц хьона, е цхьаккха хӀама хургьяц хьона, е Ӏа дежад аьлча, е долларца диса дезаргдац, е дошоца диса дезаргдац. Цу дийнахьа Ӏа дӀаденна долаш дола сом деза хургда хьона. Деза хургда хьона. Из деза хилар деза хӀара бусалба сага. ТӀаккха пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ومن كان في حاجة مسلم كان الله في حاجته». Бусалба сага хьашт кхоачашдеш саг мел волча хана, АллахӀ цун хьашт кхоачашдеш ва. Хьажал, мел боккха ба ер. Хьо бусалба сага хьашт кхоачашдеш мел волча хана, хьо бусалба сага сагӀа луш мел волча хана, лаьца волаш вола саг халонча ма вий из. Тахан вай мо паргӀатончо из набахте яхар цхьа Ӏазапе доакъо яха цхьа дакъа да из, таӀазар да из. Хьалхарча заман чухь денз Юсуп-пайхамар, Ӏалайхи ссалам, чу а вела, набахте ваьлла, цхьа таӀазар да-кх из. Тахан вай аьттув болаш дола хӀама де аьттув бац. Тахан вай мо хьа а вена маьждиге вагӀа, ламаз де, рузба ламаз де, хьехам ладувгӀа, дуккха хӀамах ваьккхав из. ТӀаккха вайна Дала деннар доккха, вайна Дала даьр доккха дика да. ХӀана аьлча, ер ниӀмат вайна денна, маьждиге хьадаккха вай йиш хилар, паргӀата вай дӀа-хьа лела йиш хилар, Даьла хьехаве, Къуръан деша, вайна безаш бола вай гаргарча нахаца, царца цхьана цӀагӀа Ӏо а хайна, йистхила, дагавала, уж бӀаргаго хьа аьттув хилар, из доккха ниӀмат да. ТӀаккха уж бӀаргаго, цар къамаьл дӀаде йистхила тӀехьа ца могаш, из аьттув боацаш, из ниӀмат шоайгара дӀадаьккха дуккха нах ба. ТӀаккха уж нах дагабоха беза. ТӀаккха вайна Дала денна долаш дола ниӀмата тӀехьа хам бар, шукр дар, из ниӀмат дӀадаьккха болаш бола наьха оагӀув вай хьалацарца хулаш да. Из да из шукр. ХӀана аьлча шукр Ӏа меттаза «أشكرك يا رب» аьнна доалаш дац. ХӀай са Даьла, шукр ду аз хьона аьнна доалаш дац. Шукр хьай хьежа йола Ӏамалца де деза. Из эггара керттера дар да. Хьа дог нагахьа санна Далла шукр деш хуле, Ӏа хьежа йола Ӏамал цу шукрага хьежжа хургья. Цудухьа рузкъа долчо ший рузкъаца шукр дергда Далла. Из рузкъа дӀаахийтарца, дӀаахийта дезача, сагӀа даларца, мискача нахага хьажарца, маьждигашка хьажарца, халонча иттача нахага хьажарца, цхьан цамогаш болча нахага хьажарца, иштта хургда. ТӀаккха пайхамара дӀахо йоах: «ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Бусалба сага тӀера цхьа гӀайгӀа укх дунен чухь, укх дунен чура гӀайгӀа дӀаайяьчунна, кхоана къематдийнахьа Дала къематдийнахьа гӀайгӀагӀа гӀайгӀа дӀаайергья хьона. Доккха дика ма дий из. Тахан укх дунен чура гӀайгӀа дӀаайе хала дац. Хийла Ӏа сага цхьа 100 тума далча тӀехьа, цхьа гӀайгӀане волаш вола сага гӀайгӀа дӀаайю-кх, айяц? Айю. Кхоана къематдийнахьа хургйолаш йола гӀайгӀа из чӀоагӀа хала я. ХӀана аьлча вай иманаш ийша хилар бахьан долаш вай кхетац из гӀайгӀа мел хала хургья. ХӀана аьлча вай уйла дӀакхачац. Цудухьа да из, цу дийнахьа, цу чухь хургдолаш дола хӀама. Хьона бӀаргадайна дац из хӀама, е хьона хеза дац, ниӀматаш иштта хургда, декъазало иштта хургья. СубхьаналлахӀ, ай, иззал хала я жожагӀате Ӏа аргдолаш беса, иззал хала хургья из. Цудухьа цох хьо кӀалхарваргволаш. Хьа хурма, ах хурма, е хурмай ганарг денна, моллагӀа хӀама еларца тӀехьа, кӀезига хӀама йийзац. Хьайга йолаш йола цхьа сом Ӏодилла, тум дилла, 10 тум дилла, 100 тум дилла, хьайга долаш дола хӀамаца кӀалхарвала хьажа. ХӀана аьлча сагӀо бусалба саг кӀалхарваккхаргва. Цудухьа из сагӀа далар совдаккха деза вай. Нагахьа санна вай сагӀа луш дале, сагӀа вай дӀателе, Дала вай рузкъа совдоаккхаргда. АллахӀа вайна лургдац, вай дӀа ца лой. ХӀана аьлча иштта хила деза, иштта да из низам. Ӏа дӀалу, хьона хьалу. Иштта нагахьа санна вай хуле, Дала вай хӀама тоадергда, Дала вай уммат чӀоагӀдергда. Цудухьа сагӀа дала чам болаш вар маьждиге яьшкаш ма йий Ӏоотта, маьждиге тасса чам болчо маьждиге яьшкаш тасаргда. ДӀахо цу наха, мискача наха аьнна, е халонца итта болаш бола нах дагалаьца, царна сагӀа дала воалачо, яьшкаш йолаш ма йий, цу кӀал цо дехьа-дехьа Даьла духьа нигат даь цо Ӏодулле, цо Ӏодилла долаш дола тум мара из деце, кхоана Далла гарга доккха долаш корадоагӀаргда цунна из. АллахӀа ше вай сагӀаш беркат долда, АллахӀа ше сагӀа телараш совбоахалба, АллахӀа ше из вай телаш дола сагӀаш бахьанца кхоана жожагӀатен цӀерах кӀалхардоахалда. Вай нигаташ цӀендолда. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم ردهم إلى أهليهم سالمين. اللهم احفظهم من كيد الأعداء. اللهم احفظهم من كيد الأعداء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد، وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.